Бұл біздің ауылдың Айман деген көзіміздің алдында өскен алтын қыз. Енді осы Айманды өзіме келін қылмасам ба деген ойым бар. Жаман емес, жеше, жаман емес. Бірақ ана тайлақ екінші әйел алса, Айсұлуға ұнамайтын шығар, иә? Өнер адам ғой, қасындай береді, қасындай. Құма, құма. Айтпақшы, Айман, қандай оқуды бітірдің? Өзіміздің ауылда, колледжда аспазшы мамандығын бітіргем. Айтпақшы. Да, біздің ауылдың дәмі, ауыз теңіздер. Алматыға келгелі шұбат ішпеппін. Не деген тәрбие, не деген тәрбие. Шіркін-ай, Айман, сенде келінім болса, менде арман жоқ қой. Барлық серияларын ивиден көр.